Halo guys. Palang pintu lagi pandemi nih, jadi kita jarang main palang pintu. Sekarang Bang Kiki beralih ke hand buket tuh, keren-keren. Jadi Bang Kiki sekarang jual hand buket. Kalau minat bisa hubungi online atau bisa langsung ke tempatnya nih. Abang jualnya di depan Bakso Bujangan, depan Roblong. Pokoknya depan Bakso Bujangan Roblong tepatnya. Oke guys, yang minat bisa langsung online aja. Kan tahu nomor Bang Kiki. Lewat alhamdulillah. Nih tuh keren-keren guys. Yang buat ulang tahun, buat acara kawinan, buat acara lamaran bisa guys. Tuh, murah-murah lagi harganya tuh. Nah kebetulan nih pengen apa nih, Valentine. Tuh, keren kan? Tuh, yang mau mesen buat Valentine tuh keren. Hand buket bunga juga ada. Kalau pengen lihat-lihat, Bang Kiki jualannya di depan Bakso Bujangan Roblong. Apa kabar Bang? Alhamdulillah baik. Bang Kiki bagi dong, bagi gue jualan. Iya, palang pintu kan lagi jarang main tuh, lagi pandemi. Jadi Bang Kiki beralih ke ginian nih tuh, jualan ginian. Pengen jual harga diri nggak laku. Jadi jualan ginian aja dah tuh, keren kan? Bang Kiki jualan di mana? Depan Bakso Bujangan Roblong. Ya, kalau emang pengen beli bisa lihat-lihat langsung tempatnya boleh. Depan kapal beli. Orang lebar banget. Tuh yang bikin itu. Tuh keren-keren guys. Ini. Asli, keren-keren loh. Kapan yang palang pintu lagi? Aduh, nggak tahu dah. Lagi jarang yang kawin, jadi jualan ginian aja tuh. Ini buat Valentine juga bagus nih. Ya, yang pada ngerayain Valentine boleh langsung datang ke depan Bakso Bujangan Roblong ya. Bang Kiki ke rumah Bang Kiki boleh. Main ke rumah, main ke dagangan juga nggak boleh. Pokoknya depan Bakso Bujangan Roblong pasti ada Bang Kiki di situ. Oke. Oh, keren-keren guys. Oh, ini yang bikin nih namanya Hardin. Ini yang bikin semuanya dia nih, hebat kan? Gila. Bang Kiki cuma jualin doang nih bosnya tuh. Oke guys, nanti kita mulai jualan guys. Ini bunga-bunga ada juga yang buket bunga. Kaget belum kasih duitnya. Ini apa aja bisa guys. Di sini kita usaha apa aja. Yang penting yang berkaitan dengan bunga-bunga ya. Iya, jangan bunga bang. Temen gua. Keren-keren guys. Iya, kalau lagi pandemi jadi palang pintu jarang. Jadi kita balik ke ginian bagi si Haji mana Bang? Haji lagi di rumahnya dong. Bang kalau booking almarhum langsung aja telepon ke Bang Kiki 0856 0775 9378. 0856 0775 9378. Langsung teleponnya itu nomor Bang Kiki, langsung telepon ya. Yang mau pesen mau apa tuh? Keren. Kalau masih daerah Palmerah, Manggisan, ya Kebon Jeruk lah masih dianterin bisa ongkir. Siap dikirim. Oke bosku. Nanti kita lanjut di depan Bakso Bujangan ya, di dagangan tuh. Kita kasih lihat lagi tuh. Orang keren tuh, gila. Pokoknya bagus deh, nggak nyesel. Tuh. Ini alhamdulillah ada pesanan 25 hand buket buat wali kota Tangerang. Tahu tuh. Tuh. Keren. Pokoknya nggak nyesel dah. Pokoknya nama tokonya Ari Floris. Oh, ada balonnya tuh. Mantap. Oke, depan Bakso Bujangan Roblong ya. Jangan lupa ya. Kalau mau kirim online 0856 0775 9378. Booking-booking mau bunganya kayak gimana, hand buket kayak gimana, tinggal pesen. Pokoknya Siap dikirim lah. Buat acara kawinan bisa. Yang buket lamaran. Ntar contohnya belum ada, pokoknya ada dah. Anjing. Oh, bosin tuh kesandung kan, bos. Nih bosnya nih tuh. Iya guys, pokoknya Alatnya apa, Pak? Langsung aja guys. Ya nggak apa-apa lah, bantu-bantu Bang Kiki dagang ya kan. Ya kalau yang merasa ngefans ya kan, dagang belilah, namanya kita dagang usaha ya kan, dibantu lah usahanya ya kan, biar maju, sukses. Doain biar usaha Bang Kiki itu lancar ya kan. Nanti kan kita bisa asik-asikan. Jangan lupa nih yang pada nonton nih, komentar, like, oke? Tuh kita lagi di, pokoknya keren deh. Kita lagi mantap. Sekali lagi Bang Kiki dagang di depan bakso Bujangan Rawabelong. Berbagai macam main buket, bunga, makanan, apa aja dah pokoknya. Oke. Apa aja ada. Iya. Kalau yang mau nikah habis lebaran bisa pelaminan. Kita tinggal calling-callingan aja. Oke. Udahan dulu ya, Bang Kiki mau siap-siap jualan nih. Oh, udah pengen mulai dagangannya tuh, udah pengen dibuka. Kalau mau langsung ke toko aja langsung. Oke. Doain dah pengen beli helikopter soalnya gitu. Ya deh, kami apa Bang Kiki ucapin nih, jangan lupa beli, jangan minta. Ya deh, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, oke. Yang itu mau no? Apa tuh Bang Arif? Pakai gitu. Mana? Yang ngembang itu. Mau, nggak apa-apa. Yang penting apaan? Bikinnya bagus Bang Arif, ya kan? Daripada beli lagi Bang Arif, ya kan?